Salamu alaikum, watukufu ikao nyi unidunga mweze réseaux sociaux. Usiku wa djana, ngodjo amba pvala tsivulangi. Sha tsifanya video tsisisi. Tsikautseha na mi no wana niwafurahishe, niwamakinishe ze roho. Haukaya, pvanu ngapvo wanadamu ikao, yala makalima yavumbulwao ni wananyasi wanu wambao mabedja, wamboka walawa iho, hauka ngaritaabihao, sisi rilo pvanu, eze terme na zido djandro, pvanu kapvatsi ulo ne riziki ya mwanadamu, Mnyezi Mungu. Wala mndru kado djifahari ka ngami bien. Mimi ngami bien, tsika hudja ndje nimtonya matabu. Nyinyi tsi Mungu. Pvanu Mnyezi Mungu wambu tajiri, wambu maskini. Ze terme zahanyu na zido kantsi kibinadamu. Pvanu mi ngam amini ya ukaya umuhimu wahanyu mwonese dunia. He baraka Mngu na mtrume pvwatsidjiri ajali, insha Allahu Taala. Sha ngambeo message ikao ngari aminiyo zo rafaliki. Ya uka mi karatsu zamba ukaya ntsuona mndru autorité, au ntsuona mndru opposition, yadjoka hudja, yadja hadaye mndru, yamrende tsi hindru. Si ngari aminiyo, he problème yadjiri, hamwe ntsi inu yandzo iramenewa, itwe ka pvanu, eza handani rangu, ngandzo wandru waelewe ndrongoo, ize ndrongoo ndjoka hamba pvanu, hauka pvanu eze avion, ni ze commande, ni ze ndrongoo pia ze ndrongoo pvondze ze kapvatsi, na mke maclair, ba kapvatsi mba hindru hamwe situation Mnyezi Mungu yarenge, yasisele ba la corona linu, ndapvo wandru wamzape Mungu, wamtria bapvuni. Tswamba baishe mndru nge millionnaire, kana uye shindo, kana uka stable. Yo ngamwambo ki mndru mwendza ankili. Baishe ngwana mali, baishe ngwana mapesa, hata ya ho wingu, yatsabwa wingu, sha kuna uka stable hamwe maesha. Kuna uka stable. Parce que zambition ziliyo. Yo nde maana ko mimi, he ankili yahangu mimi, niona uka entsi inu, zila effort, zila effort zikao, mi ngamwoneso ka zifanyishiha na zinu za mbapvi zandzo zifanyishihe, wandru kwatsu za accepter. Sha mi ngamfikiriya ukaya, wakati Mnyezi Mungu yadjo ushanje ndrongoo hamwe ntsi inu, mabedja mwaswili. Na mwambo, mwaswili. Sha ka wandru ngwaona ezi, wandru ngwaona dhwamana, basi wandru wo kwatsi urenga ila ezi, kapvatsi mndru yadjo hudja tsena, ka ila ezi yanyu ngiyo stable. Ila ezi idja démocratie, dja umwamba démocratie ngiyo stable. Na mkeradhi, be ntsi inu adabu mbali, matswandzi mbali. Izo ridjo mwambiyani, na mwelewe ya ukana, kabaishe mndru yezi, entsi inu kayina uka stable. Parce que indi msa mkopere zifanyishihao, mwamba kapvatsu fanyishiha ndrongoo. Mwamba, mzamba. Yapvo inu filmu ikao ngamwandzo mhadaya mumbani. Nyi wandru ikao mwamba ukaya leo kapvatsu fanyishiha hata ndrongoo. Non, je suis pas d'accord. Yapvo maudu, mohundra ezi, mohundra ezi, iyo apvo entsi kayina uka mwa amani. Mndru ndo yandza arongowe, mndru ndo yandza ambe tsi djau, ndizo wizo. Hauka hindri kamtsushinda ushukuriya zinu zifanyishihao hamwe ntsi inu. Kangapvo wandru wandzo wadjihadaya. Kangapvo wandru walona tabiri kaka pvatsufanyisha ndrongoo hamwe ntsi inu. Na watowe tabiri iyo hitswani, walawe hamwe she hitswa, Kanga wandru walo hara usutenezi. Wateze bombo. Bari ngapvo wandru mabedja na matsiga usambale kui. On s'en fout. Bari ngapvo wanaume hamwe ntsi inu. Si wasaya. Ila risala nakaupveha. Nambe ena dege djo udjiri. Anomalie djo udjiri. Leo ngamdjo mwambe mabawa yaheya, nyama iheya, mwambe tsi djindri niziheya. Ya Rabbi. Emdiwaza kate ze biye ziheya manga. Eze nyushuru za manga tsena ngapvo problème. E duniya izingarwa. Epvanu entsi inu yandzo ifanyike hindri. Bouge-toi, je rentre. Quand je rentre, usaundjia, tu oublies le mal. Le mal, na mimi ndiyo. Ntsi hata mwa ndrongo za kufanya mzaha. Pvanu narelewane ntsi inu. Ridjombe ya ntsi yahatru. Ikane maendeleo. Sha pvanu ezi ridanganyao. Haina mndru yandzo yadje yarenge maudu yarenge responsabilité yapvo komitsi mndru wa mabedja. Ho fedhehi, ho ulapviza, ho sisi djau. Ilo tsi nde le shawiri lahe dola. Ilo tsi nde le shawiri. Ilo tsi nde programme. Mtsidjo djifahari ka nganyi bien, vous êtes pas bien. Maesha yanu ngamo udjililifu. Rasi lo ndani, rasi lo pvondze. Soyez clair sur blanc. Sha iyo tsi nde djuka hudja, djera mene ntsi yahatru, ritama guerre civile, ritama nkodo. Ritiye maudu wadje pvafuma wandru wapvo, mdje mwambe ngapvo fuma wandru. Je suis pas d'accord. Entsi yahatru ngiyo mwa amani. Le pot cassé. Le pot cassé. Yapvo naritwaliye ndrondrondro. Naritwaliye ndrondrondro. Naritwaliye ndrondrondro. Naritwaliye ntsi yahatru ndrondrondro. Ridjuwe madai yatsahao. She madai yasa yatsahwao. Mtsidiwaze ka pvanu mtante. Entsi inu kamdjafanya démocratie. Entsi inu ila tsi ndjema namna mwadjuwa ke ntsi yanyu tsitsona manufaa, tsitsona ndrongo, tsitsona twama, mtse yapvo. Osiku e daula yalawa, mwenda mwaka wipvwa sheo, ngamlaani ya uka zinu ndrongo zilo za uroho mbi, tsoroha le bavu langu lindji, zile zindrongo zilo pvanu. Na ndrongo intérêt personnel. Pvanu ka ngapvo wandru wahantsi ke risque yahawo ngiyo mwa gouvernement. Ngiyo hamwa sharti nike mndru fulani. Non, c'est pas ça. E risque yahatru ngiyo na Mungu. Tsizamba pvanu ngamredjeyi le bien moni mwa bien. Rirenge yariumba. Rirenge yariumba rimro dingoni. E maesha yahatru ngatsongo tsaha hutwamu bien. Mndru yake bien, bale mbaga ya bien, yasterehi, yale nyama, yadjiviwa, yafurahi, yende maplaji, yende ze ndini zahe pia, bien, bien, bien. Izo nde ze ndrongo sisi ritsongo ufikiri. Pvanu sontsi pia, hena mndru ngena part de responsabilité. Hena mndru ngena dhwamana zahe za mshabashi. Bala, ngamwandzo nihashirishe ndrondrondro, emana nandzo niwaswili mwelewe ndrondrondro, mtsambe uka pvanu, wakati eze ndrongo zahe daula, wadjo usa mesure, wapvuwe ze ndrongo izo, wapvuwa, on a le droit aussi, rende rambe uka mndru woyi yaheze mba hindru yinu, yarengwa mesure. Sha sisi pvatsu ngarikotizeo parce qu'on accepte ngarihulao. Sisi maraya. Si maraya ngarikubali uka emndru woyi yaheze mba hindru yinu, pvaho ukubali hulelema, hwamba ari kutsinashwa. Epvanu yafunga tsumu kadjaona ziyo. Kuna udjuwa amba kantsuhula ce prix-là. Kuna udjuwa wenda wala, ntsudjuwa ka ngapvo amba wandru wale tsi djindri ni miyo tsi ndo liyo. Mais moi, je suis pas impoli. Sha mi ngamwambo ukaya, hakika Mwenyezi Mungu, et pourquoi mana mndru atsoenda yala ntsandzi, hau yala ntsudjuwa la hindri ni yala n'importe quoi, hau yala mba hindru irwa djina hindri, sha mdzoweya, mle nyama ndjema, mbuzi ndjema, mabawa mema, leo Mwenyezi Mungu azingare dunia, c'est des punitions à Dieu. Wala ntsuone mfaume, udjuka ushinda, ya règle yalise wandru hanwani. Izo zipviri. Emana ho kufuru Mungu, wandru wa mzape yariumba. Kana mali hata uho wingu, kuna uye shindo. Kana mapesa, kana mwaye, kana mndru atsidjidja hata sha kuna uye shindo. Hauka ezifanyishihao, kamtsuzamini, wala kamdjazikubali, wala kamtsuza accepter, nyi wandru mtsona himda, mtsona shukra, Mnyezi Mungu kana urendjeza. Kana urendjeza mba hindru itsoka yontsi. Yo amba ndeze regret. Maesha dingoni. Ndja pvanu ni terroriser mndru. Mana mi djihad sa mwa nkili hangu. Katsizalwa, tsidjuwa usiku nazalwa, ngamdjo na usiku mbili, que un jour ndjo hufa. C'est pas intimidation, ngamwambo. She male ya djaliliyo, kayihumbwa iparihanihe, ngedjo uparihaniha. Sha ngari amini ke mna ntsi watru, weyi watru na sontsi. Ngapvo wafanya shwa wende manga, watsahe maesha, ngapvo wafanya shwa ribaki pvanu. Ngapvo sirielewao tsena, kadi inu, entsi inu, mndru kaipva dingo, kaipva uso. Ngeramboka, tsoroha, mimi nindjiye, kasa tsiwaswili, eza hangu zende. Eba, mrenge ze vitri mheze, mrenge mdjililiye, mtakabari, kamrasa hundri la pouvoir. Mrasa renge ze vitri aheziza piya. Mi ngam amini ukaya, eze ndrongoo ngazidjo changer, sha nari changer neze roho. Rirentsi utsoka, woyi katsi ndami, woyi nge ndami, ni myenge, na tsoroha, yafe, no nindjiye, nariziye izo. Nariziye izo. Na thumma nariziyo na ndrongoo wa kindrwa dingoni. Rirentsi fikira mbi zitso avancer ntsi. Na rirentsi fikira mbi za uka à chaque personne udjo nikwa responsabilité za dhwamana za ntsi, yaelewe ka ola mndru mrumwa wahe ntsi yahe. Sha ngapvo, izo ndjo mwambiyani. Izo ndjo mwambiyani. Si ngarudjuwa uka, tsizamba hamwa video, ka pvanu ka mndru kadjabaliwa, kunatso hundriha wandru wa handze piya. Izo ndjo hambiya. Kuna hundra wandru wa handze, watso handza bari ngwa handza. Sha izo ridjo mwambiyani, Mnyezi Mungu, ho utukufu wahe, izo ndjo mwambiyani. Narende ha ulutufi, na thumma narende ha ulutufi. Thumma narende ha ulutufi, hauka ngam amini uka, unu mraha urelwao, unu mraha urelwao, na mi ngamfikiriya uka, na udje ha ulutufi, na udje ha ulutufi, hauka ze ndrongoo mbi kapvatsi demokrasi, hamwe ntsi inu, ngamwambo, mndru ngudjo nielewa nayi. E demokrasi kayitsi. Hauka wa Komori kwadja wakili, ma opposition kamdja votewa, mdje mridaidiye. Kamwambe mwe daula kadja votewa, ngamzambao ka kadja votewa, naye havotewa. Imwe daula havotewa. Neke mbi, neke ndjema, sha pvo rwa voti, havotewa. Izo ndjo mwambiyani, nyinyi kamdja wakiliwa. Ngamwandzo mfanye ndziya. Nda etwamaha hanu mhatsi uka, kopvo djiri anomalie, pvwadjiri, ngamzambao ka ridungana na sina mapitsi, ridungana na sina mapirati, izo ndrongoo za intimidation, izo ndrongoo za kitoto, izo ndrongoo, e maesha Ulaya, ne maesha ya Marekani, waidjereo, c'est les Américains. E maesha hatru hunu, wadjo gérer des gouvernements comoriens. S'il vous plaît, namretso unanya les intimidations izo. Za utsoka, mimi yo nandzao. Izo nambao, wa Komori kwatsuandza nikwa dialogue. E dialogue ngedjo udjidja, kentsi inu ndo mwa problème. Tswambia ka ngedjo udjidja automatiquement. Sha ngapvo wandru waparo mazahada, ngapvo wandru waparo djau, ngapvo wandru, yo kapvatsi mwanadamu tsidjo para shahada. Yo kapvatsi, kapvatsi. Ena mwanadamu ngudjo ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Lo djo ka djimbo, lo djo ka mwenye dafa la mu. Mana pvanu zilio, ngapvo mashangaza tsena yahanyu, kapvatsi demokrasi, hauka ngamfanya ukaya na mdru djo dunga Azali, apvo ndo wandru Azali, mi ngamwisho ndrongo zire kureo, nde mana nakaudja ndje nifanye video inu, yapvo tsamba ka il faut me couper la tête. Mana pvo yo nde demokrasi mwitsahao, mimi tsi ministre, mi tsi directeur, mi tsi député, sha ngamwamini ze fikira msindji za mwa daula. Riono wandji kapvatsi ezi zatsupvira pvanu. Warinika mavuna hindri, warinika randuma hindri. Mimi furaha nilo nayo, ndo wona ndzia ya hwenda pvanu hata, yandzo idje ifanyishihe, iprogramewa, yendelee, andzo applaudisse, na nkulie. E ndzia ya Ndamitsamihuli, mi Moroni, she ndzia Ndamitsamihuli ngami fier. Ohwenda Mitsamihuli hata pva mraredje tout de suite. Yo kuna unambia ka mafitsi. Kuna unambia lopitali ya kaziwa pvala. Maudu, mdje mdru amba mabedja na matsidje dja mdje mtie geri pvanu mdje mtie zila zindje songa. Riredje dingoni. Ka mdru mwana mzungu yadja redjeze ntsi yatru dingoni. Na mzambe mke maclair. Na mzambe. Mretso na ndrongo ka mdru afuma wo mdru adjitsashiya. Ka mdru aperde afanya mzaha, tant pis pour lui. Tant pis, she za ntsi na zavance. Ngarambwe za ntsi na avance. Eza ntsi na zavance. Rentsi, upande wa ye corona. Upande wa eze voyage. Mnyezi Mungu azingare dunia kamili. E mabiri yangu washashi. Eze commande ngilizo hakushashi. Ele dawa lala wandru wanadamu kwe dunia yo kura ka mdru kadjalila. Ndizo haushashi. Ngamwandzo mdje mdorenge ntsi inu mwitie ma problème. Mwitie mdje mwirihe ma situation, e situation ya eze voyage yasazisiwa. Ne maesha lo, zilo au zilo, mdje mrihe daula. Sha Mnyezi Mungu udjo tweze tabu zinu, he baraka Mngu na mtrume, no utukufu wa Mnyezi Mungu. Insha Allahu Taala, mimi zo ndjo mwambiani, Wakomori, ikao, ngamdjo sho mtsahao, embapvi za hadja, ritsimenye. Embapvi yafanyishiha, ritsimenye. Karina usamihi. Ngamrumio stratégie ya uka ridja mwa amani, sha kapvatsi amani. Iyo système, iyo ngamwambo amani, amani, sha kapvatsi amani. E amani kayitsi. Ngamdjifahari yo sur les réseaux sociaux, mdru djo ka mdjinga, ngodjo rohorwa facilement. Pvanu ridja rimdedieni sise maesha yatru ngao bien, ngao manga, dahu, ngapvo wandru walo mwa poubelle manga. Hamba kazidja hundra wewe. Hamba kazidja uhundra wewe. Mi ngamkubali ke ntsi yangu ngapvo wandru watabihao. Ngamka accepte. Sha iyo tsi ndedje ko kajali, rifanye mipango, ristabilize ezi, ritie baya. Pvahe mdru ngodjo lala ruwe ezi ya mdru, ikazo wa mahala, ya avance. Yapvo nyinyi kamdja maudu. Mdja, ramba zinu katsuhela, mana izo mwafariki. Wo tsi ndo mswahafu, idjo mkinishia, djerishe djoto, kamwaswili, hauka inu, nde namna ntsi inu, yabaliliwa. Wo tsi ndo mswahafu. C'est pas 100% ka mabedja wandjia ngwarumwa entsi, eze ndrongo ngazidjo ka wastwa. Wandru wendji, warirohora. Warirohora mwe ntsi inu, wambe ze ndrongo ngazidjo ka bien, wambe ze ndrongo ngazidjo ka djau, ndazi, ndapva, riwaswili ndapva. Riwaswili ndapva. Iyo, tsi ndedjo konesa, kamla manga mdja, mdjo muhanyu. Mdja mwe ntsi yanyu. Mtsidjo amba moya uka pvanu, ngasina wandru ngwatundao, lazima. Na utsoshinda watunde, ezilo manga, ezahao, ziwa dépasse. E Marekani dépasse ha, eze crime, eze attentat, eze viol za Marekani. Kwadjo amba eze viol zilo Farantsa, ezi légion ilo iho. Mtsidjo dja murenda na wandru wana watiti. Mdorenda wandru hama magondzi, mdofanya wandru hama makomoria wanu malaba, bali apvo kamdru ala manga, apvo ngena maesha. No! Kamdru ala manga, tsuka apvo ngena maesha. Pvanu ngapvo ankili, ngapvo wandru watalo manga iho. Mnyezi Mungu awabule riziki, sha wakantsi ho ngwatsongo uchapa, na usterehi, wadiwaza uka mwanadamu, yinu yoenda programme, mdru djiplanisha, mdru gere, Wakati yo mndru ashindi halele. Sha kule udjo uka hamwa masterehi, uke hamwa matsidjindini. Non. S'il vous plaît. Unde ukantsi mndru ngutsongo sekuwa masterehi, ngutswandza ndrongo zaki hadju hadju. Epvanu walo ntsini wawarende, kwa waumbwa. Waumbwa. Tsi ngarambao, hauka, nde amani ya Komori, Mnyezi Mngu yadjaaliye, sha si wasa ngaraminio, ka ngapvo wandru wasa waziro ho dingoni, kwatsusubuti hata yo dhwamana wanikiwa, wasubuti wa affronter, mana mi forambe, forambe. Na mi na twama ukaya, ka ngapvo wandru wahundrao intérêt, wandru wahundrana na faida, watsona imida tsona shukuriya, balao, wadjoelewa. Wadjoelewa wingu. Sha mi ngamwamini uka eze fikira mshindzi zilo ne mhuu wa daula, mimi Samiri. Ngamwamini ke ze fikira zaka tsimbi. Ka ngapvo wandru wamtrinio zihotso. Ngapvo wandru walo mabavuni wamtrinio zihotso. Sha un jour ngazidjo bainiha. Kapvana ndrongo zidjo bainiha. Sha mi ngamwamini ukaya, ye mhuu wa daula katsina fikira mbi ne ntsi inu. Yetsorenga rangu mwezi fulani hata tsidjinu maha mingapvi ngasina sina epvanu. Pvanu Sud Afrique, hamwe ze pays zirwadjina. He, bo mwana, kamna urenda malaba. Pvanu hena lera, ba, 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 utsukusha mrafuma, ba, ba, ba. Eze ntsi zambwa kari sharia, wandru wazariana, matsidja nga muhadao ndo. E Marekani kapvo djaka wandru wa mndru hata zirudi handapva. E Farantsa hindri. Ngapvi ze dégâts zadjiri. Ka wasiwasi, karidjarantsi, wana miyo wa pewu, ne ze niya mbi, no udhwalilifu, na utsoka sharti le bavu la tulo mdjini hatru liriume. Karidja hauwa comportement mandiyo. Rahantsi ya uka radwa accepter mbapvi ifanyishiyao. C'est comme ça, mwandrongo, ze ndrongo piya karidja tsudjuwa ukiri, zitsofanyishiha ndro. Wotsoka zidjoka mbi, wake zidjoka ndjema. Yo nde namna. Sha kuna udjo uzape ya huumba, wambe tout est bien, ya busari ndjambe pvoni. Ka ngamwandzo e Komori tout est bien, tout est bien. Ya busari ndjambe pvoni. Mbepvo ndayi. Na wandru walo ntsini ngwatsotsao. Mbepvo ndayi. Na ola nikiwe dhwamana yafanye. Ngwangaliyo, ola mhuu yahiba pvo dju, sha wowe mtiti ngo uramna hindru yo washinda. Dawa. Narentsi. Narentsi. Inu colonne. Inu colonne idunga udjau. Djau idunga udjau, c'est une colonne. Kwanadamu kwadja changer mwendo. Kwadja hauwa mwendo. Inu tsi zamba wakati Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hauka hata uwo katswandza hata tozuvumulo marengoni, yadjilwa ni mndru masikini, hamwambiya uka, enda fanye hazi, hamnika soha, rana uhima, udjwamba nanisaidiwa, nanihubiriwa. فانتشروا في الأرض. Wandzo watsahe maesha ngudjo yaparisa. Wandzo ufaume, wandzo ufaume, utsaha ministre, utsaha député, utsaha poste. Ngodjo elewa namna mndru eka utsaha poste. Ngodjo elewa namna uka utsaha ministre. Hauka zinu piya, yentsi yinu, tsi zamba ukaya izo ndrabo, zinu faida na fusiya. Kapvatsi, wadjo dja pvanu, wadja shangaze wandru, wadjo ndjiya wareme twabwao, wane twabwao hise, mala hisiza, sha mi ngamwamini ze juhudi za mhuu wa daula zafanya, hawana hanyu, katsi, wanga wandru wambao ka, hari nene famiyi yahe, ndrabo, tsi nene famiyi yahe. Wanu hanyu piya ngwarumao. Kaumba, kando directeur ngwarumao, kando maministre ngwarumao, kando mabavu yao piya yarumu. Ngwarumao nono mhuu wa daula. Ra mtiti, ra directeur, ra sous-directeur, piya, ra ouvrier. Sha kena mndru atsoshinda garder avec un bon esprit. Ya ukana nihishimwe mwanadamu woyi, na nifanye hazi yangu, ye namna lazimu. Ridjo avancer. She namna ziliyo, E mana ramba karitsu changer, karina udjo uteza twandziani, rizite shonga. Ridjo amba ngarandzo richanger ntsi, ngapvadjo dja wandru tsa wanu, wadje wauwe ntsi inu na sanga rambwe comportement uyo, pvanu si rila Farantsa, ridja, si ngasi bien, rentsi wana hatru, rirentsi djau, ridje rimtoweni, hamwa tabu. Inu mtowe ze euro. Kanganyi bien. Namtowe mapesa mrinike. Namtowe. Namtowe ze riali. Abu mlo bien. Mlo hamwa masterehi. Namtowe ze riali. Mtowe ya matahalili. Mrinike. Mi ngarambwa uka unu ndo mtapalo. Unu ndo mtapalo. No mtapalo unu. Hena mndru ngena ankili yahe. Hena Komori ngena ankili yahe, ngudjo shwatsa, ngudjo mbi, ngudjo ndjema. Yapvo hena mndru nake dhwamana. Hena mndru nake dhwamana he ankili yahe. Sha si ngari aminio ukaya wo tsi ndo mraha. Si ngari aminio uka ngapvo ndrabo tsena zindjio mwe daula, ya uka ngayandzo yambe ukaya, wadiwaza hena ndrongo za dada zifanya mwe ntsi inu za parihania, wandru watsongo udiwaza. Iyo mtante, ezi inu ikazwa mahala, sha ngamtsungo wa bandabu, eze attentat, eze coup d'État, eze tsidji djau, za dondza zifanyiwa pvanu pia za tate, za rate. Na pvanu ka ndrongo zila wa ubishi, apvo zila wa ubishi. Yapvo leo iduna kena ko kundra, kena ko emasihu, kana udjo urendwa mtsana. Iyo msamwamba ya uka mrenge mikaba ya mtrie muhe daula mumlembeza djau riziono ma réseaux sociaux. Ila tsi adabu. Mrenge madhwamana yentsi inu, mwatsuwe ze nguo, iyo tsi adabu. Mrenge, mfanya kapvatsi hidwa, kapvatsi djapizo, kapvatsi ndrongo mbi, mwatsulapvize ezi inu. Yapvo ezi inu, na erike madhwamana sontsi, qui plonge, qui nage, sha si wasaya, kanga pvwalo na doute, wazoweya uka wado fournisewa, tsi mongoni mwasi wasa, ngari aminio, ze fikira, ze tabu, na tsena ngamlamu mumra tsena akantsi endambwa, haisha mabawa, bawa liheya, nyama iheya, tsidjindi niheya, ila iheya, ile kangama na mndru. Ba izo ndrabo, e dunia, eze commande za e dunia, neze voyage, ziheya, eze charge za bodoka promo, réduction, zisihi. Sha ngarambo uka, c'est une occasion, wandzo wa iprofite pvanu, eba! Heze tabu za corona ne mabwadi yanu ya ndjia, sha izo ndrabo kapvatsi ya ulemengu, watsoha mwa problème za maesha, za hula, za pia, voyage, billet ziheya, kapvatsi. Hauka Mnyezi Mungu azingare dunia. Ngwena kutsudjua hula. Na mkeradhi, izimo zanu si wasaka tuza vale. Pvanu ngapvo wandru wanambia ka, wo mndru yo uka Marseille, imadjiwa. Imadji, ngufanyo hazi. Pvanu Komori pvanu, ngufanyo hazi. Wo uza pièces za magari. Hanambia ka wandru wa Marseille wo Paris, ngwadjo fatsamba na wanipvwe. Tsinyeya. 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 Pvanu kanga pvo wandru wadoko hamba, ya uka, wo mndru yanambia, na mi ngamumfahamisho. Ngamumfahamisho. Hanambia, djapvo djapvo wandru wa Marseille dja utsamba bo mwana. Osiku nakauzalwa. Mi kadjwandzo wa uso, ka mi criminel, hau mi wali, kapvatsi mndru djo fe yahe. Kaka pvwado kwamba wallahi, wata wallahi, wa billahi, tsina ulapva. Mimi Samiri. Andjo lapvo siku djo rendeha. C'est ça un homme. Parce que l'homme propose, Dieu dispose. Hena mndru mwendza hikima, mwendza akili, ikado amba mnyanya. Yo tsi intimidation. Iyo tsi intimidation, yo tsambiwa djau, ba yandjo kazana, ba isha ya mwisho risasi zedunga djau, ba, ba, ba. Apvo ngarido ufa sontsi. Kanga pvo wandru walo na doute, watsudjo shwatsao, utsino mi mndru mwema, mi djirenda kaseti, mi uhadisi, yo nde namna mtrume hamba rienshi, hamba rienshi mndru ya furahishe mwananya, wangalie mwananya hondo, Même l'adversaire, mtsese, mtsise djau, tsona tsi ufinyile manyo, pvahura ntsi ukabala. Oh, barabara. Ndo utsesa, ni ufurahi. Sha yo tsi ke tsonesa uka kondro una affronter. Ntsi wa affronter. Non, non, non. Nutsa nkomba. Ninde wane na Tyson. Yake clair, ke mwanamme. Inutsa mndru ndrongoza utsangu wotshonoka wetetu. Non. Yo mkapvatsi mndru azalwana, yazalwaniyo. Sontsi piya ritsuka ula mwezi wa zila huwariza. E docteur wamba, bébé, pousse-toi, pousse-toi, pousse, pousse. Katsika na hila, ntsuka tsiwe docteur ya kaunzalisa. Daba, tuez-moi. Faut me tuer. Ina ndrongo zombwa zidjiri, ngazo djiri. Ngazo djiri. Sha Mnyezi Mungu na ule ntsi yahatru. Nde amani yahe Komori. Nde amani yahe Komori. Mnyezi Mungu nadjaanlie ntsi inu ya avance. Rentsi, wana fikira watiti, wana fikira kidwa ndingoni. Hedi ngohi, wandru wankulie. Entsi yahatru ibasauhe. Mono kadjuzi pvanu pvwaka problème. Mono ndro, mono. Idaula kaidjalala mfere ho mwendje unu. Kaidjalala, kaidjalesha itso pvontsi. Wo kwatsulima mapesa. Wo kwatsulima mapesa, ule tsi mhogo. Sha mi ngamwamini uka, entsi ya Komori ngiyo vierge. Eba ndrongo ndjo hamba, ba ijuzi rikenda mwe réseau. Heno wakati nadjusema tso nangalia. Nangalie arudhi yahatru nangalia, yo rikenda rafanya hazi. Ba entsi inu emabanda ngao vide. Emana yalo vide ndi, hena mndru ngutsaho poste ya shikabaila. Wadiwaza kabala kabaila yo ula ntomati. Hadiwaza ka kabaila yo ula mhogo. Hadiwaza ka kabaila yo ula saladi. Hadiwaza ka kabaila ndo ula udjiri umo udjikingi. Na mrentsi, kanganya proposition bo mabedja. Mana mwamba kanganya mapesa. Ngapvo mabanda yalo bure bula. Na mdje mrisaidie, rende ralime. Au mwambe zilo dingoni zitsaho. Ye mission yanu, ngamumwambioni. Mdjwandza mkaze mwe daula mumpweshe itswa. Yo ngamumwambioni, clairement. Yo je suis clair. Ye mission yanu. Ba ika irufiwa, rana hufa. Yapvo ke Komori ngedjo ko ureleha, pvo ngedjo ureleha. Sha ngar amini uka ye mission yanu ketsi yantsi. Paka mparise raisi wa daula mumkaze mahala. Yo nde mission yanu bo mabedja. Zitsatsaya, vous mettez les griffes derrière. Sha Mnyezi Mungu pvahe tsi dhwalimu. Odjo mwanya Mungu. Odjo mwanya Mnyezi Mungu. Ni amani yalo ntsi inu kaitsina mndru tsoka ntsi wala kaitsina mfaume tsoka yontsi. Mnyezi Mungu. Na mtrume. Izo ndrabo. Kamwe nda mweze discours zanyu, tsende tsi calculer mbapvi tsindjia. Sa tsirambua ngamdjifahari uka nganyi mabosi. Afu walo hunu nde malaba ya madzi. Non, ils sont pas des cons. Ils sont pas des cons. Et puis on n'a pas le droit ya ulwamba ka mi boss. Zo zidjo Mnyezi Mungu. Bala ngapvo boss wa makartasi, ngapvo boss wa roho, le cœur. Ngapvo boss wa cœur. Ya uka sho ndaona nandise mwanama. Isho nifanyao na nifanyao. Kanganya planning, nganya mali, mana mwamba nganya mali. Mlawa iwo, hata mdje mkovo kwa Komori, bena ngapvo intimidation uhara, kangapvo wandru wahara. Kangapvo wandru walo hara, wala za tabiri. Wadiwaza ka pvanu mndru hufa. Wadiwaza uka pvanu e dunia ngedjo kunda. Un jour arudhi inu ngedjo urindinda. Iza zulzilati arudhi zizalaha. E ngodjo kofanya, ngodjo kodwamba za daula. Kuna amba za daula. Ngodjo djitapile nafsi yaho kutsina shuwa. Ba yapvo ka narudwambiwa mo ndjema. Hamwe ze réseaux sociaux. Rambiwa mo ndjema. Moza wa Komori, kapvatsi Mkomori ulo daba zahe filmu ya handani, ne filmu ya pvili, ne filmu ya raru. Kapvatsi Mkomori. E djitihadi ngefanyishihao yahe mhuu daula. Na mkeradhi, mrentse ze filmu. Na mrentse ze filmu ya utsoka mndru atsoyenge mhuu wahe daula. Na mziye dingohi, Ngaridjuwao, kamdjwandza mpvweshe itswa. Mumpvweshe itswa. Izo nde zatsatsaya. Na pvanu itsuka walo à l'intérieur kwatsutundwa. Ewe. Fais attention, vous êtes trompe. Vous êtes trompe. Et Dieu est grand. Yafanya Mnyezi Mungu yalo mfaume. Sha tsi mwanadamu. Hata sina mvoti. Tsi watiti. Mimi mtiti. Hata mimi namvote mwa daula mimi. Mi mtiti. Yamfanyia Mungu. Yo ndiyo mabedja ngamwandzo mwaneno wingu. Kangapvo wandru watso mwambiani. Kangapvo wandru watso mumfikiriani. Na rentsi baho hunu ndani, hunu pvontsi mfanya djau. Nde amani rimkovene, kanganya amani, mana mwamba nganyi bien, na nyinyi wana hanyu, ne maesha hanyu ngao bien. Na tsirambilane ndrabo, na rambe maesha hatru pia ngao mayi. Sha tsirambilana ndrabo. Haumtowe isho mwabalia, rende amwe mabanda, be ntsi nu mdo vierge, mwende mwakomande mabili, mkomande ne ndinza ulimia, idjo ka vite fait, be mkomori halemewa ukantsi eshi uno, ho ulima, sha pvanu mradjo lima. Rindjia mwele dima, be iyo nde tadjisa ntsi, ngapvo ntsi za développé ha hamwa, kana siki. Namrambiye. Sha mndru udjo kenda ndjia mwa miraha kudeta, miraha ya uwe mwa daula, mwambe iyo dictature. Je peux pas comprendre, mi tsina hwelewa. Tandje nde mwa mzinga djao. Tsina hwelewa. Tsina hwelewa. Iyo mbapvi iyo narelewane ndrongoo. Ka mndru ngwandzo yadje apvihe, mdje mpvihe wandru, mndru yende pvala, halafu mlashe mndru mumlawe, iyo ngarambulanao, ezwe mwaifanya. Mdje mpviha wandru, mwalashe, mwalawa. Mwende mpvihe, oh, djo, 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 eba, mndru apvihwa, halashewa. Attention. Naridjo assumer ze mots zahatru. Naridjo assumer ze paroles zahatru. Il faut wakati. Wandru walo ipvilili dju, bahi mndru one mndru wa kweli ne mndru wa ndrabo. Nous sommes pas peur. Kapvatsi intimidation, mna tsi mtiti. We mna tsi mtiti, c'est un quartier à Madagascar. C'est un petit quartier, les Comores. Un petit quartier petit. Hena mndru katswandza une mwananya, hena mndru ngena niya mbi. Hena mndru katswandza une mwananya, hena mndru ngutsongo difari. Kamili na staki ndume, le bavu langu nde na staki lilume, mimi ndo ulo na ankili. Bahi Mnyezi Mungu harongoa mwe Kur'ani, henu wakati mwanadamu adjifahari ne ilmu yahe, bahi Mnyezi Mungu tsi multiplier zéro, s'il vous plaît. Mana apvo mndru asa takabari. Hena dua omba wo, mndru omba uka Mnyezi Mungu nadjaaliye, eze ndrongoo za ntsi yangu zi change, eze ndrongoo za maesha ya change. Mfanye ze proposition zanyu, sha ngarombo entsi inu mtsiramene hamwa nkodo, hauka nkodo, ngapvadjo ka balle perdue, ka nkodo, parce que c'est la guerre. Salamu alaikum, watukufu. Mnyezi Mungu nadjaaliye, insha Allahu Taala, Mungu arinike mwiso mwema na hatima ndjema, ritsitakabari, ritsikane kibri, mndru atsidharau mwananya, rwalo ndani, rwalo pvondze, rasi rilo hunu, ho mkobo wa dzima, ngiyo amuhimu yamwe amani yahe Komori. Yo ketsonesa ukaka mndru amba ka wanadamu wake hamwa amani, kapvo ngapvo dictateur, hau yapvo ngapvo crime, hau yapvo ngapvo djao. E udjo kaumbwa yafe, ngudjo ufa, o udjo kaumbwa kane muo, ngudjo kana muo. Sha zo ridjo amini, eze juhudi zilo ne muo daula ngaziaminiyo. Ngariaminiyo, parce que leo mdja, msa mdungu pare ndjema, hwenda hata Mitsamihuli mdjini. Mpasi ya mdja, mdungu pare ndjema, hwenda ha Fumbuni. Vuvuni rangu Moroni hata hwenda iho pia. Izo ndrabo. Izo ndrabo namrambia. Namrambie Komori. E Komori, owana, kwatsi ma fierté, entsi inu ya avance. Kwatsi ma fierté rilawe hamwa unayi. Yo mndru ka clair mndru amba, wana wa Komori, kwatsutsaha rilawe hamwa maesha mayi. Ondro kama clair. So, soyez clair. Soyez clair sur blanc. Namke ma clair. Parce que trop menti, trop regret. Kamdru amanti, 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 wo mantize wandru ndrabo hata, tu as trop vraiment trop menti. Tous les jours tu mens. Ehe, Mnyezi Mungu, ulo ne contrôle. Kambe bwana we criminel, na Mnyezi Mungu ngudjo ke mdru we tsi criminel. Mnyezi Mungu ngurambuo ka we tsi criminel. Signature ndapvi mdru président wa kamili, yadjo signé, ya ile mme kasha, bene mdemo we mdru lafu. Tsina welewa. Yo tsina welewa. Ngapvadjo ka miraha, pvwandze ndrongo za hindrini, mdru apare hanihe yapvo, balahe. Sha mi ntsuona, upvwake fitina, ndanyi wanyi wanyi, mrenda rotse mwananye ndapve. Yo ngarambulanao. Nde amani yahe Komori. Mnyezi Mungu nadjaaliye wandru watona mafikira wayi. Ndrongo, ridiwaze ndrongo za kudeta. Ridiwaze ne miraha mlo nayo. Mnyezi Mungu yadjaaliye ntsi inu, e udjo kaudja pvanu. Katsi ndaye, sha rimwimile rimshangiriye. Kadjaliwa hadja ndaye tsena, mana wo Mungu, wo Mungu. Idjo mkinisha ri continuer ridohenda, wo Mungu. Sitso exécuter. Kapvatsi unu wala unu. Kapvatsi. Kapvatsi tengwe mbili. Mnyezi Mungu narihifadhwi. Mnyezi Mungu yadjaaliye ntsi yahangu ibasauhe, wandru watsongo lapve zilambo za mabawa za nyama, narentse ze tabiri, narentse tabiri, narentsi baba lapvo ha sardini, wakati Mnyezi Mungu kabala kaharirenge sisi, nde raka mbe, nde raka mabawa riliwa, eridjo kadje. Yele mama mwabaka wanadamu watsona himdu, watsona shukra. Itsukaka mnafanyiwa mitihani nyontsi. Tsonda mtsola nyama hata ndi. Ila usiku nyama, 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 leo uka itawa, itawa. Leo ngiyo, ngiyo. Udiwaza kabala nyama yo utagutu. Udiwaza ka nkuhu yo utagutu. Udiwaza ka izo pia zo utagutu. Eka ila heri Mnyezi Mungu akaurere. Ritsile nyama, ritsudjo swani wadagutu. Ngutsudjo fikira zambi. Hati, tsinu, nuntsi mahususu. C'est pas obligation ka utsola nyama. Pvanu nga mabaniani, wo kwali hata nyama. Wo worende. Ngwaishiyo. Fundi ngo unu mdru zo pvale leni, pvanu nyama, pvale tsidjao. Ndalime mabandalo iyo. Ndalime utse mapesa. Na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wakati ni ya, wandru wangapvi waishiyo pvatsina daula. Wandru wanga waishiyo pvatsina daula, wa ma indépendant, wafanya hazi, watsasho maesha, walo bien, walo na maesha bora. Sha mndru atsida kantsi, wandzo yadjarenge wandru ya watodi ngoni, yende warumie, puis après yadja walashe. Ayi! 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 Tu me prends comme un con aujourd'hui ? C'est fini l'histoire. C'est fini l'histoire. Tu peux pas me manipuler et puis après, on lâche, on lâche, on manipule. Usa waswili. Monsieur le ministre, monsieur le président, monsieur Dao. Allez, bouge-toi. Oh, comprends le jeu. On comprend le jeu, l'histoire, c'est fini, hein. C'est fini, c'est fini. Halafu udje urenge problème ya corona inu ne zitabu za voyage ne tabu Mnyezi Mungu ya zingara. Mabawa ya heya, ndrovi yeya, ne dau. Nanganya filmu za nunu. Non, arrête. Arrête de blabla. Ce sont pas des bébés. Halafu mndru ambe non, ridja, ba ngasina mapesa, ngasina danya mapesa ndau. Ngamshangazomba. Ngamshangazomba. Hati mtsidora mbieze mozila. Ba pvanu kapvatsi na mndru, kapvatsi mndru djwe bije mwananya, ilo nyo position yahe. Na ulo na ndrongo, na mkotize, ba mkotize, ridjo shinda riwahe lopitali. Na mfanye proposition, na mfanye pa. Na mfanye pa, na mfanye pa, nyi mwamba nyi mabosi mla Ulaya mdja. Na mfanye pa mkaze, rikaze kopwa, hena mndru yatowe. Hena mndru yatowe, rende rafanye banda samlini, ritseze mashini, riwale mihogo, riwale miwa. Yo nde proposition mndru wa kweli. Yatowe chômage, rambe mndru ndoyi. Ah oui, mndru ndoyi. Sha mndru kutsongo udja, moi je suis boss. Moi je suis boss. Boss ndayi, ndo mtsona ulezi. Mana tsika mvurizani, ka pvanu sisi hata pvatru ngasina ulezi, tsi tamwa réseaux sociaux. Iyo ngasina ulezi pvatru, ngasina ze fami. Sha iyo tsi le djukonesa, ke longo pvao. Démerde-toi. Wo ndo watamani. C'est toi qui as tamani le bébé. Tsi ule mndru ndalolo, haza mna mwana mdzima, dunia nkundru. Haza wa pvili, dunia nkundru. Haza wa nane, dunia nkundru. Haza, aïe, arrête. Wakati ulala usterehiyo, ufikiri ndi, kudjafikiri. Arrête. Fanya, pvahe Mnyezi Mngu udjo usaidia. Kazana, urentsi ze ndrabo, urentsi eze nkalizi, pvahe Mnyezi Mngu udjo waniya. Sha ka urenge maesha yaho, ka ngaona ma président, ngaona ma ministre. Tu vas voir. Tu vas voir. Riziki ya mwanadamu ndo na Mungu. Sontsi, hata wao pia ngwatsongo tapala usoni mwa Mungu. Maesha yahatru katsina wandru ho nkodeni. Maesha yahatru ngaona Mungu. Rangu mtrume, harambia فانتشروا في الأرض. Mrerentsi, wandru wa utsokari, wandru wa tembihani, wanikwa kapwele mvino wanu, wanikwa djau, wanikwa djau. Mrerentsi yatsuka mrenda te fitina hula. Entsi yahe ifanyiha mwa guerre civile, ika mwa nkodo, eka Mnyezi Mngu amba ukaya kapvana udjiri ba, kapvana udjiri. Ile mana siri liyo. Yadja pvanu ndjo ndo intimider wandru, na ndo fanya djau, ngapvo para mazahada. Shahada iyo na mwanadamu tsodjo upara. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Mnyezi Mngu nahafadhwi entsi yahatru, Mnyezi Mngu yadjaanlie, insha Allahu Taala, Mngu arinike kaulu thabiti. Mnyezi Mngu yadjaanlie, Mnyezi Mngu arihaulie sontsi, yatowe ze tabu zinu no unafiki ulo pvanu. Mnyezi Mngu yarihaulie dingohi, yaridjaanlie, insha Allahu Taala, namna idjibwe, insha Allahu Taala, risane ritapale, risane rikane mahaba, randzane, rwatsondasi, rwalondasi. Mnyezi Mngu yadjaanlie yaune ntsi inu, mrarentsi ya uka paka tsi wasuli pvala, nidje nirende mndru djau, nimfanyile djau. Assalamu alaikum.